Өфөлә бөгөн үҙәк урам буйлап Үлемһеҙ полк үтте. Баш ҡаланың төп майҙанына иртән үк күп кеше ағылды. Уларҙың күбеһе мәктәп уҡыусылары ине. Уларға күмәк халыҡты күрһәтер өсөн был сараға мотлаҡ барырға ҡушылған. Быйыл Үлемһеҙ полк йөрөшөндә төрлө мәғлүмәттәр буйынса кәм тигәндә 20-25 мең самаһы кеше ҡатнашҡан. Күптәр Үлемһеҙ полк сафында үтеүҙе генә хуп күреп, буш ҡул менән килгәйне. Башҡортостанда бер йылда ғына 9 мең ветеран вафат булған. Республикала әле 60 565 Бөйөк Ватан һуғышы ветераны һәм һуғышта ҡатнашыусыларҙың тол ҡатындары йәшәй. Я хочу вспомнить своего прадеда, который воевал в Великой Отечественной войне. Это наша обязанность так отблагодарить наших дедов и прадедов, которые защищали нас.